Takamém kumpasudung, advance pé Happy Solung 2022, takamém Solung gídém agampé 2020 son so, kiné nané takamém akemar, am apiné maimolangka émna kumpalígla. Takam tani oma Sadi Mising lopé agampé asin ayangém séglígdung. Dokké silokké ngoluk, ngok lubonam, ngok asin doying, ngok míínam sém noluk kolop share dung. Nolubom dém ngo justify, comment ko ibilangka, pengé kindung, Abutani Tongke YouTube channel lo, bojeko noluk ayangém pala dung. Ngok míínam démpé, festival gídí, takam sé universe sok humans being ké ekta, ako kadung, gídí sipéko enjoyment, phurti pharta, doman tíman, édé bí ekdom direct bí lumílo bí ekta New Year's. Ekta bí, jikunu atídé ekta phurti pharta doman tíman mépoko jega dé bí ekta New Year's, ekta bí agam longé, kamponé longé. Inamé ngo supak ngoluk Mising Adi, Mising homaj arasok, gídí sokkei, ngo médung, January émpé. January dé ngoluk tani homaj so Adi Mising so relation ei kamang. Happy New Year's dé ekta European culture, bí ekta olokké angu bíkké, ekta karon ko kadupé, ngoluk tani homaj Adi Mising so ngolukké eta grassroot, eta ngolukké homaj sok, ngoluk régam sok, ngoluk banélok, ektangko identity, bí eta ngolukké, ngoluk porichoy binané atíko, inamé Solung hé míloi Adi, Lígang hé míloi Mising. Édémpé takamké ngolukké Abutani ké culture program jikunu atídé inamé January lo picnic amin nok bojeko amiyé dola tíla accident na sidak, lakh lakh crore crore ko ngoluk opan régam sok abalé January amin nok pitpak dak. Okkosin labh kamang. Labh dé, kídoko, dodat tídat sula, ngoluk ao mangé January lo okko meaning ekta ngoluk eta religious, ya eta gídí festival, eta ngoluk okkolo sin ngoluk okko inamé ngo médung, bané, ngo Adi Mising bané kébang lopé bom kumpadung ngolukké takam festival démé ngoluk ekta January, eta picnic émpé, eta ritual. Mane ngoluk picnic émpé phurti la doman tíman pé lage édéma. Jeneka ngoluk amiyé January amulo ekdom arabokké phurti dé. Édémpé ngolusin aíké gídí sipé dém, aíké culture dém, aíké festival dém. Asin bokké mébomna anu galukko géla, anu galukko réla ekdom, ainé ainé gídí sipé ngoluk cultural dírbí galukko géla, dírbí soban ko ala, eneka mane spread pé lagidung, gutei duniya so universe so kindopé, eta globalization idopé. January dém to amiyé bém lupénam kami do ngoluk késém ko ngolu amiké amek, édém pipé lagidak émna mane eta prabhabit ngoluk culture amikolo prabhabit pé lagi, effect pé lagidung. Prakash amikolo ngoluk, amik agom dém amiké, koi dém ngoluk prabhabit la ngoluk effect pénam kamang. Ngoluk gídí sipé sém ekdom phurti la gutei polot hém. Édépak ngoluk anu bosoré, édépak ngoluk anu títaké, ngok míínamé. Aru édémpé idurung, appíngé idung, aíké festival Onamé, édé Bhangra, Punjabi kídí, ekdom bulu Bihu kídíngé, ekdom bulu, ekdom mane kho jata hai, ekdom udhar bulu pura Bihumay ho jata hai, thik hai, ngolukom Solungmay ho jana hai, Solung ka andar ghus jana hai, ekdom duniya ko bhul jana hai, Solung lo aipé spiritual, bík jitu adhyatmik jitu bík tato ayo ké ngoluk dhormo doying aipé lubola, régamém kinmola Solung gídí, bík takamém sém, aipé ngolu ikupé lagidung, just eta phurti pharta bima be ekpé bík dhormo doyingém régamém ngolu coming generation dém aipé lubola, aipé doying dobum kinmola, ngoluk régam sém, ngoluk dolungém, ngoluk baném kinmolangkamé takam gídí sipélok, Rutum kídílok kumpa lígla, takamém happy Sulung, Sulungém agampé airudo.